Бу дюньягъа алданма. Кёп чапма сен, къардашым, бу дюньяны артындан. Ойлашып сен бир къара ахыратны гьакъындан. Бу дюнья булай дюнья, сени бек алдатажакъ. Бек тилеймен, сен сакъ бол, ярты ёлда къалажакъ. Тюзюн билме сюйгенде алимлеге сорайман. Шолар берген жавапгъа амал этме къарайман. Сизге де мен ёрайман амал этме къара деп. Дюньяны гьалын билип, бу гьалал, бу гьарам деп. Биревлер жыя малны санама къыйын кюйде. О дюньягъа элтмессен, бары да къалыр уьйде. Артда къалгъан адамлар пайлап, юлкъуп алажакъ. Садагъа этмей гетген бек талайсыз болажакъ. Бу дюньяда берейик онг къол булан садагъа, бизге о табулажакъ чинк тарыкълы замангъа. Бу дюньягъа гелгенбиз барыбыз да къонакълай, гетмеге де герекбиз тез, ону билсек къолай. Аллагь бизин яратгъан сынамагъа дюньяда, биз муну туснакъ тутсакъ о дюнья арив гьалда. Даим къалажакъ ерни ойлама къаст этейик, гележек дюнья гьакъда гертини биз билейик. Ойлашайыкъ барыбыз, не зат гьазир этгенбиз, Есибизни алдында не болур экен ишибиз. Бу дюнья ялгъанчыдыр, осалланы алдатыр, ахыратгъа ойлашгъан къабурда рагьат ятыр. Ахыр пуста англарсан бары да къалагъанны, о заман ойлашарсан герти ахырат барны. Бек тилеймен, къардашым, тюзлюкню биз англайыкъ, Есибизге гьар заман макътав этип турайыкъ. Озокъда, яшав учун амал этмеге герек, гьалал рызкъыны ашап, гьарамдан болайыкъ арек. Тюз англа сен, къардашым, мен айтагъан сёзлени, гележек бизин дюнья, ахырат герти экени. Шу сёзлени язаман таза гьакъ юрек булан, Эндирейде яшайгъан пулан авуллу улан.